Mangkin irup enggaq jari bekel leq dunie doang, lamun saq bekel dunie enggaq niaq engkah sampai alam kubur. Berajah bahasa Inggris, dendeq berajah bahasa Inggris. Nu apa, bahasa Inggris nike ye bahasa nerake. Api unin niaq dengan mandiq beleq. Ane medaq wikan, berarti ndeq sah sembahyang. Kembang bunut, kembang weru. Tengeru bawaq lambah, aku bejunub eru-eru per. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke India jangan lupa bawa sejadah. Jawab salam dengan bahagia, insya Allah jadi ibadah. Awinan nike tiang ulang sekali lagi, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha yuhibbul witra. Allah nike kayun seneng tipaq perkare-perkare saq ganjil. Awinan nike tiang ulang sekali lagi, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, sedeweq tiang muliakan, Ayahanda Al-Mukarram Al-Ustadz Amir Mahmud, hafizallahu ta'ala wa ra'an. Kita doakan beliau semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedeweq tiang muliakan, Kanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Basit Muhdar. Kita doakan beliau juga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau cepat erun ya merariq. Amin ya rabbal alamin. Adi naraq runguq rase leq gedeng. Ini jebe duduk dong enak. Mungkin adi saq eru bae nggih. Sedeweq tiang muliakan Dinda Al-Mukarram Al-Ustadz Gede Durme. Kita doakan juga beliau selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ustadz, ustadzat, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengelinsir sesepuh, sepuh tanden ilmu, sepuh tanden umur. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin wal hadirat sami jamaah sedeweq tiang muliakan. Pertama, silaq ngiring daugang rage tiang pelungguh sami mangkin yaq haturin rase syukur tipaq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sesampun ican beng awak rage tiang pelungguh sami nike beribu-ribu macem nikmat, terutama sekadi nikmat sehat dait sempat. Sehingga dengan due nikmat Allah nike jamaah, tiang pelungguh sami mangkin pulih melinggih, pulih bedait, pulih mencunduk eleq taoq takaq semulie barokah nike dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Maraq nike kelueq nikmat saq Allah ican tipaq tiang pelungguh sami mangkin. Moq sekeq saq Allah endeng tipaq diriq tiang pelungguh sami, yakni berembe tatkade tiaq tao syukuri nikmat Allah nike. Sengaq manik Allah leq dalam Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," manik Allah. La in syakartum, lamun miaq tao syukuri atas nikmat saq wah ican beng, manik Allah, la azidannakum, nisengke romboq. Laguq wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa la in kafartum, lamun miaq ingkar kufur atas nikmat seno, manik Allah, inna adzabi lasyadid. Onyaqan azabku amatlah pedih. Awinan nike jamaah dendeq bae pade lupaq bersyukur tipaq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tiang pelungguh sami bersyukur nike araq telu care. Wikan saq telu nike? Lamun wikan selesai, kai kentun. Nah, nike care tiang pelungguh sami mangkin syukur araq telu. Mbe saq telu? Saq pertame, asyukru bil qalbi. Syukur tiang pelungguh sami kawi ate angen, pengkayunan tiang pelungguh sami nike. Nike syukur saq pertame. Saq kedue adalah asyukru bil lisan. Syukur tiang pelungguh sami kawih ladeng sungap tiang pelungguh sami nike. Mangkin tetiaq pelungguh sami tebeng rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa pontiq misal. Tebeng siq jamaah berarti rezeki. Rezeki dari Allah, namun melalui perantara para manusia. Tican mangkin rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep syukur. Sungap ladeng, baos ucap kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Nike syukur saq nomor due. Saq ketelun embe, saq ketelun adalah asyukru bil arkan, ail bil amal, dengan perbuatan tiang pelungguh sami. Mangkin tiang pelungguh sami pulih melinggih leq nike adalah merupakan bentuk syukur tiang pelungguh sami atas nikmat sehat dan afiah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sami jamaah sedewek tiang muliakan, kedua kalin silaq tengiring mangkin bareng-bareng yaq baos ucap kalimat salawat tipaq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Kembeqn tiang pelungguh sami mangkin teanjuran baos ucap kalimat salawat niki jamaah? Wikan, kembeqn? Aneh, ndaq wikan masih. Ya selangan muri sepaling pojok. Araq wikan. Kembeqn tiang pelungguh sami teanjuran baos ucap kalimat salawat? Sengaq ngendikan Nabi leq dalam sopoq hadis, "Al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Ye ngendikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-bakhil, dengan saq paling pelit, dengan saq paling medit, dengan saq paling kekep leq bon dunie adalah dengan saq apabile dengah pasengan aran ke ku tesebut, manik Nabi, muq dengan seno ndeq mele bersalawat tipaq aku. Iye, ngendikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awinan nike jamaah mangkin silaq mangkin tesareng-sareng baos ucap salawat nggih. Siap? Mumpung araq hadrah ite manfaatan mangkin. Tebesolawat lueq-lueq, lebih-lebih leq bulan Rajab. Gaweq mje ibadah telipat gandean, gaweq mje dose pun semenuan juaq telipat gandean. Awinan nike mangkin leq bulan Rajab, marilah kita sareng-sareng yang memperbanyak ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih-lebih salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan ucapan, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Semoga Allah memasukkan kita semua. Semoga Allah memasukkan kita semua dalam rombongannya Muhammad nabinya, dalam rombongannya Muhammad nabinya, dalam rombongannya Muhammad nabinya. Semoga Allah memasukkan kita semua. Semoga Allah memasukkan kita semua dalam rombongannya para walinya, dalam rombongannya wali dait tolopan, dalam rombongannya wali dait tolopan. Semoga Allah memasukkan kita semua. Semoga Allah memasukkan kita semua dalam rombongannya para ulamanya, rombongan ulama Sunnah wal Jamaah, rombongan ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Hadirin sami jamaah sedewek tiang muliakan. Nggih jamaah, mangkin tiang pelungguh sami pulih melinggih leq majelis nike, salah sekeq tujuan adalah tiang pelungguh sami boyaq bekel untuk hidup kelak di hari kiamat. Soal lamun tiang pelungguh sami mangkin irup enggaq jari bekel leq dunie doang, lamun saq bekel dunie enggaq niaq engkah sampai alam kubur. Awinan nike tiang pelungguh sami mangkin pulih melinggih leq nike adalah merupakan sebuah bentuk care tiang pelungguh sami memperbanyak amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan lamun tiang pelungguh sami selesai tiang pelungguh sami sembahyang nike ie taun istijabah, mohon ampun napi juaq saq tiang pelungguh sami hajatin. Bahkan araq sopoq ulama bebase, dendeq bae pade lupaq baos ucap kalimat, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam." Eleq kalimat, eleq doa nike jamaah sekeq saq tiang pelungguh sami harus perhatian. Jari entry point ye base keren mangkin. Napi nike kalimat assalam? Assalam nike tunas bahasa Indonesia apa bahasa Arab? Bahasa napi aran gobok nike taun? Sang bahasa Bendung jaga. Bahasa assalam nike, redaksi assalam nike adalah merupakan bahasa Arab. Kaq ie ampun tiang pelungguh sami perlu gati saq berajah aran bahasa. Harus tahu. Laguq lueq mangkin dengan toaq jamaah napi unin kene bije. Eh, kawaq mesaq berajah bahasa anak, apalagi naq bahasa Inggris. Dendeq bae pade berajah bahasa Inggris uni. Ngono kemben, kemben inaq gen dikam ngebeng ke berajah bahasa Inggris. Sengaq bahasa Inggris no, ie bahasa setan, uni. Lelen doang ini inaq ni. Ie unin kene bije. Pane ndin mungkin atau ie unin malik demen apa ran? Bijen berajah bahasa Inggris, dendeq berajah bahasa Inggris. No, apa? Bahasa Inggris nike ie bahasa neraka. Araq kene maraq nike. Mustahil bahasa neraka nike bahasa Inggris. Ndeq mungkin lemaq demen. Mudahan saq ndeq pelungguh sami nggih tame neraka. Mudahan tiang pelungguh sami tame surga doang. Laguq ndeq mungkin eraq leq akhirat nike, leq neraka khususnya, ie teketuan. Ie teketuan isiq malaikat Malik, "Where are you going?" Ndeq mungkin. Ndeq meq maraq nike. Where are you going? Mbe leq mukemu? Ie beselu. Mbe leq side? Ndeq mungkin maraq nike malaikat Malik. Bahasa Arab kau ngeraos lemaq masih. Ndeq percaya. Ebat andaq ngeraos ie. Maraq adan timuq jaga anak, anak biar anak dia. Dah ye. Dah ye, ni bahasa nike taun nggih. Nah, itu. Kan mangkin, ie bahasa neraka masih bahasa Arab, jamaah. Ye ampun tiang pelungguh sami, meskipun bahasa napi pun juaq, perlu tiang pelungguh sami berajah bahasa dunia, selepuq ah. Ndeq bahasa Sasak doang berajah. Nah, maraq nike jamaah. Mangkin ye ketuan mangkin. Sai aran pasengan penjaga neraka? Araq wikan aran penjaga neraka? Araq sopoq ie ngeraos. Jawab. Araq sekeq nyolet ie ngeraos. Sai penjaga aran pasengan penjaga neraka? Malaikat ya, bisa kena. Malaikat Malik. Ie, siq kenget basen guru keleq. Mele wikan mangkin. Araq 10 tiang pelungguh sami wajib wikan malaikat niku. Wajib, lamun wajib bedose. Ndeq percaya. Percaya ente. Percaya lamun bahasa lauq je. Araq 10 tiang pelungguh sami wajib wikan nike. Mbe saq 10? Tesiiran gawih mangkin. Jibril membawa, Mikail menurunkan hujan dan rezeki, Israfil meniup sangkekala, Izrail mencabut segala nyawa, Mungkar Nakir memukul sampai lebur, Raqib mencatat kebaikan, Atid mencatat keburukan, Ridwan menjaga pintu, Malik menjaga pintu neraka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ye, ni tetajah laeq masih giji, masih TK. Masih kenget sampai mangkin. Nah, maraq nike. Jika lamun tiang pelungguh sami, kayun ilmu nike meleket sering-sering tengulang. Mutolaah malik, buka napi juaq saq tiang pelungguh sami, tajah siq guru-guru tiang pelungguh sami. Sengaq tebaosan di dalam kitab Maraqil Ubudiyah, nah, jamaah, araq syair sekeq. Nah, tinju isi. Araq syair sekeq nike. "Man hazal ilma wa dzakarahu salahat dunyahu wa akhiratuh, fa'adim lil ilmi mudzakaratuh, fa hayatul ilmi mudzakaratuh." "Man hazal ilma wa dzakarahu," sai-sai lamun tuah mauq ilmu, mauq abin ngulang malik. "Salahat dunyahu wa akhiratuh," maka akan baik hidup di dunia dan akhirat. "Fa'adim lil ilmi mudzakaratuh," maka tetap langgeng. Terus kita amalkan napi juaq saruan ilmu nike, "fa hayatul ilmi mudzakaratuh." Karena hidupnya ilmu itu dengan cara bermudzakarah. Tengulang malik. Tesampaian mangkin isiq para tuan guru, para ustaz tengah malahan meskipun sekeq. Adi naraq jari sangun tulik paling tidak nggih. Adi ndeq galang bedah leq berugaq paling lelah. Tidak upah. Apa jari upah? Tukul doang, lelah doang. Laguq tetep lebih-lebih leq bulan semangkinan nike cukup tiang pelungguh sami melinggih niki taoq doang wah tecatet sidi-sidi Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal kebajikan, kebaikan tiang pelungguh sami. Hadirin sami jamaah sadewek tiang muliakan. Ndaq badi entah nggih. Ampun. Ya keluiq milik. Ndeq ganggu lueq-lueq bareh, mangkin tiang niki jari penyamon soal. Lamun istilah Bonyali tiang penyamon mangkin peneter. Araq ustaz saq bajang laguq toaq. Sepuh. Ane teke, so, dikaku den tiang pokok. Pelungguh jari jawab. Mudah-mudahan run wah melai ini. Pada tiang masih di kuah. Pada ngade. Ak nganti juluq kanda tiang merariq, insyaallah setahun 2 tahun je milik. Laguq ada wakance, lemaq pojok. Nah, dengan ini paling lueq. Yang pun tiang ndeq kesusah lilai. Kemben gen dengan, le dalam Al-Quran nike kanggo dengan mame berempat senine. Milih wikan. An empat ke, ndeq cukup sekeq mun tiang. Karena sifat tiang setia mangkin. Ndeq kemilih maraq dengan lainan. Nah nike. Kemben tiang pelungguh khususnya jamaah laki nike kanggo merariq empat. Sehingga nie tanden dengan ini lueq di dunia. Namun nak kebalik misal. Semame empat, sekeq nine, nah, ndeq mungkin maraq nike jemaah. Saq araq leq dalam kitab, lebih utama bocah leq dalam Al-Quran pun sekeq mame empat sebinian. Laguq lamun ke bahas nike jamaah lah, araq leq dalam kitab Bajuri, ndeq beni bahas nike taoq. Anu helap nike. Ibnu Jauzi nike. Engkaq lamun araq nyeleneh-nyeleneh ilmu nike ndeq ganggu tesampaian tu jamaah lueq. Cukup wah tiang jari gawe. Nah, maraq nike. Ndeq ke bahas nike lantan. Nggih. Pokok nike lah. Untuk bulan semangkinan nike jangan lupa kita memperbanyak amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, lanjut. Yo, baru penyamon bahasa ke baru. Nah, lanjut sekediq mangkin, nggih. Mangkin tiang pelungguh sami ngadeg irup leq dunia nike pulih melinggih leq majelis nike, tujuan adalah mencari ilmu. Ilmu yaq temboyaq mangkin. Mangkin tiang ketua, pire rukun dengan mandi? Pire? Bisa due. Mandi. Araq wikan. Saq pertame adalah an-niyatu, niat tiang pelungguh sami. Napi unin niat dengan mandi beleq? Ane medaq wikan, berarti ndeq sah sembahyang. Yo enak wah, enak wah suci. Suci dengan gawe sembahyang harus suci dari hadas kecil, harus suci dari hadas besar. Mangkin ndeq naon, ndeq wikan. Niat dengan mandi junub. Kendeq maraq dengan toaq laeq. Napi unin dengan toaq laeq? Kembang bunut, kembang weru. Tengeru bawaq lambah. Aku bejunub weru-weru perdu karena Allah Ta'ala. Dendeq sampai maraq nike jemaah. Ini lalu kembang bunut, kembang weru, tengeru bawaq. Tengeru ni apa kaitan ke mandi junub? Tengeru bawaq lambah, aku bejunub weru-weru, perdu karena Allah Ta'ala. Sampunan maraq nike mangkin lamun tuah ngaji maraq nike, nggih. Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari an jami'il badani lillahi ta'ala. Yuni niat dengan ndeq maraq beruq nike. Laeq penawan dengan toaq laeq nike. Bareh iye, bareh lamun di kamar mandi junub, mandi junub, nyampe sembahyang. Angkaq edan dait beruq niat. Lamun iye siq beniat maraq beruq itu, kembang bunut, kembang weru. Suang maraq sampunan maraq nike malik. Nggih. Nah, nike saq pertame. Wajib nike araq leq dalem, karena termasuk dari rukun mandi. Saq kedue adalah ta'mimul badani bil ma, meratakan air dengan, meratakan badan dengan air. Perate selepuq. Lamun araq saq begoang-goang leq seluruh awak rage tiang pelungguh sami harus kentuk kance ei. Leq goang, anu, seluiq goang. Pokon yang bersifat lubang wan selepuq. Padahal lamun leq bawaq nike mun bau nyingking, ampure, nyingking tadah. Wah saq nganjeng nyingking. Adin bakat selepuq goang-goang nike, selak-selak. Harus bakat selepuq. Nani mandi doang nganjeng. Mau dikam tukul misal. Ini entame jok. Nah, nike wane, kenapa sih wikan? Ini nak tamei. Anu be meletet. Ini nih lalu tamei. Nah, maraq nike, iye tak tesuruh leq si ustaz tiang pang baye lamun mandi junub, nganjeng tadam besero ke julu. Terus setelah nike tukul endah tadah. Paling bagus, paling solah. Tadah miaq mandi nyerbung juk kokoh. Iku je selele pun goa lentang. Jujur bae mangkin. Kena nggih. Nah, maraq nike jamaah tiang. Cukup wah tiang pelungguh sami mangkin araq due niki jari sangun tuleq jok gedeng. Mantuk jok gedeng nggih. Ye wah juluq amalan nike adin dendeq maraq seberaq toh kembang bunut kembang ur. Paling tidak niat, terus kedue adalah ta'mimul badani bil ma. Meratakan badan tiang pelungguh sami dengan air. Awinan nike, napi juaq saq tiang sampaikan baruq nike jah, mudah-mudahan menjadi ilmu yang manfaat, nafi dan barokah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin sekedar nike atur dewek, lamun araq sisip dewek saq kurang berkenan tipaq pelungguh sami, tiang tunas ampure agung-agung sinampure. Kato kebalik lemaq pidato malik. Lentaq kebalik lemaq bedet malik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.